Mungiakami block amchaio nwngjaknai twini jwngjal. A nwngjaknai twini jwngjal twiwi thanai bisi kolok romwino kwbangma kothoma koktwmao phunukjakha. Tabuk a twini jwngjalno rosanani amchaini lukurokno nwngjaknai twi kaham rwnani bagwi yapri seka Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Twini jwngjalno twino SDO tei junior engineer rokno twiwi DWS habanogo nangkukmani koklamo achukha Montri Bikash Debbarma. O amchaini lukurokni bagwi kaham thinangni bagwi tei nwngjaknai twi kaham sep sabni bagwi Montri Bikash Debbarma tabuk khir khir wngjak. যে 2 মাস আমি মোটামুটি আছি। মেইনলি যেটা শিডিউলের লিগে অপেক্ষা করছি, মানে আমাদের এখানে তো স্যার ওই নতুন শিডিউলে করার লিগে আর কি। নতুন শিডিউল? যেহেতু এখন আগের শিডিউলে করাইছিলেন আগে? হ্যাঁ, স্যার। সমতলের মধ্যে তো যেমন স্যার, মোটামুটি আছে। এখন যেমন আজকে যেমন এখন কথা হইছে রিগের সাথে, রিগের এসডিও। বিলাইহামে একটা জায়গাতে আমরা ডিফান্ড হইছে, আরেকটা জায়গাতে এখান থেকে 1 কিলোমিটার দূরে একটা জায়গাতে করতে গেছে, তখন যে যারা রিগ করে, মানে যে মেইন এজেন্সি, এরা রাজি হইতাছে না। এরা কইতাছে, "জল কই পাইমু? রিগ করতে গেলে তো কন্টিনিউয়াস জল লাগে।" তা আমি কইছি যে, গাড়ি দিয়ে জল ইয়েস স্যার, আমি কইছি যে আমি তোমরা জল সাপ্লাই যা, যা, আমরা দিব জল। আমরা তোমরা জল সাপ্লাই দেবো যত দিন লাগে। এরা কইছে যে, মানে, মিনিমাম অন্তত 8 থেকে 10টা গাড়ি ডেইলি দিতে হইব। দিমু আমরা কোন, আমি দিমু। দেমু। কিন্তু এটার আমার লাস্ট দেখতাম চাই যে আমরা পাই কিনা। পাই কিনা। এরপরে না পাইলে তো না, বিলাইহামে তো একটা আছে, ওই সাকসেস হইছে। একটা হইছে কিন্তু স্যার, কাভার করে না, যেহেতু স্ক্যাটার। এটাই তো, মানে, ওই যেটা ওই Tabuk Swarna Kamal Udaipur o bo. 28 June Swarna Kamal Jewellers Udaipur ni Central Road o kwtal showroom ni bagwi kwtal yapri rwma pandao kwthar pandani bagwi offer rwjaknai 5th July jora. Lucky draw o salbrumno tongo rangchakni puisa. Joto manwi paimani logi o tongo rangchakni puisa. Swarna Kamal Jewellers ni Swarna Barsha ni offer chengnai 28 June ni simi 17 July jora. Mega lucky draw o tongo kainwi scooty. Lucky draw o tongo kainwi chisa home appliance. Flat 100% khaiklaimung hirani kanmanwini bainao. Flat 25% khaiklaimung rangchakni kanmanwini bainao. Joto manwi paimani logio sokat bo rwjaknai tei kwcham rangchakni kanmanwi swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo rwjaknai. Salbrumno chini o showroom khulukjak tongnai. Norok jotono no kha bai lamsogo. Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk. একদম ওকে করে দিয়েছে। ওই অলক, অলক। 3 নম্বরের অলক। আপনার এখানে তো একজনের স্যার 23 দিন করছে। কিন্তু ইয়া, 43 স্যার। 43, ওর নিচে স্যার। 3 ডেজ করছে স্যার, মানে দিয়া। ওই এগ্রিমেন্টে আসলে কিন্তু করাই দিবেন।